Olovo, 24.2.2023. Dvije rijeke. Dvije su se rijeke sastavile, Stupčanica i hladna Bioštica. Sastavile pa i zavadile. Zavadile kako će se zvati, na svom putu prema rijeci Bosni i još dalje prema Crnom moru. Stupčanica veli ja sam duža, Bioštica ja sam bistra, brža. Obje ljute i žestoke ćudi, na ušću ih pomiriše ljudi. Obje ste nam prelijepe i drage, sestre voli narod ovog kraja. Pa zbog toga da se ne ljutite, od ušća ćemo zvati vas Krivaja.